snorskaditten! Næsetningarnir og tikararnir som stinki slepte ut ur djuragärnon bo nu i fromskånen og i vær utan Mumihuset. Hej, du sa Mumi? Nej, jag inte ser henne kvöld. Hver hundan må være færen? Og i medan svomo Mumi og snorskadittan rastlest lien undan armen ut av sjånen. Jeg var ikke svinge, Maira. Salman, du orsker du snorskaditta. Hei! Hallo! Nu vi nästan här. Ikke her. Hadde han lyst til en overraskende stevne i Mådrokken? Skulle vi bjerga dem om? Jeg tar ikke finne på om dere halven over oss. Nu är bara några få meter efter. Vi klarar det. Kvidje dykkan opp! Tack för att det bjärkar åkon. En stor armor där i hölen och åkon. Ja, så vet tid var bjärk og efterløt. Ja, tackar vi tyckon. Men kvar är det? Vi er fra Djoragärnon. Djoragärnon? En krokodilla. Ja, han var ikke så fenka. Så skiljer bättre gå ut inte så några krokodiller. Ein skulle være etter, og vi leita ører etter honom. Men vi hadde ikke vant å finne åros her. Åros? Hva mener det vi? Si og kom for en Djoragär det er rundt der. Är det ett mummetröt? Det är ju inte åros to. At det var det kalla meg åros. Til og ikke nu heldur ikke rattla åroson. Nei, ikke helt rett det vet du. Men 100% viser og at han et slav åros som teger jeg. Peter nakre fine djoransar, inte så jag mona en åros och en mummetrötle. Det borstespill tog jag tåsa vid såna bortlingar. Vi må helt för att bojare snorska det då. Tid for å ånkan ved. Nu vil de sette i bjord. Kom snorska det då. Hei, det røyma. Hallo, tætja seg årosene! Jag ska fjärra Mumi. Vi leipa skjegg. Kjøtt, bjørkinga banan er ut! Inte ska det vara mummetrötle bore. Hallå, småtjekt. Hvor kom jeg til datter? Sisse Tikon, jeg har ikke alle meg gjetta Tikon. Det pura visst? Nu kommer der. Tar alla sig sett och nu bor till vad toja berömte fra dem. Nu så man der reist vil jeg fædre mer. Där här var långt en krokodiller. Jeg er ferdig under ången omstøen at du gjør gæren. Se til Tikon og bare ritt og gjør så færre vidt. Vel det fast. Kom, det ser på til rymikar! Kom her, du smøyna bars! Stekka! Sier du at et sjøskrymsel jakstrar Mumi? Ja, og æsne snorskadittene. Du helt viser og at det et sjøskrymsel? Sjølvande, helt og i likve. Og det er ikke kommet høy menn, så tar man helst av å ete deg. Men ikke sjøskrymsel i Mumidalen. Du måste armar i ötlorrätten från skavån. Så det var du som fikk deg henta veien. Mumi-pape, vi må færa løyt etter Mumi og snorskadittene. De har kanskje krekvasse for i armen og nongstene. Det var største sjåarmer akkurat vi har se. Hver jakstra i etter sjøskrymsel deg? Utanför Årosan. Kom av sted. Jeg kommer vi. Skjejast man ver at du verur her, så du kan se av Mumi hver vid om han skulle komme i attor. Har Stinky, du kommer vi og viser vi. Jips. Nu vågner ikke tur etter Mumi og snorskadittene. Hej mamma. Mumi og snorskadittan. Skrumsle och viter viner. Det var en stor viner. Kom du bare inn så lenge som du slipper. Stinky sier annars at skrumsli ivala sier etedikkon. Stinky, hva først du? Ja, og i fyrstande jakstra i armen okkon, men så rønte der at tek okkon, og så hjalp i armen okkon til røymingar, og så vi viner. Og nu må vi hjelpe honom, mamma og pappa.
Hver røynt jeg fengt ikon? Några folk går en djuragar som komna fänka allt de vittle djurene og seta de atter I bur. Men jeg vil altså ikke at du gjør kæren. Mummi pappa kunne vi ikke verja han. Jo, sjálvande. Hine dyrene må nå heller ikke velge atter I sine bur. Det sjálvsagt. Det tror så vel I okkara frumskåe. Vær to bare ut I skoen til hine dyrene, kæra slanka. Jeg halte ikke at disse følelsene og gjøre gærne kommer I kvöld. Jeg visste ikke ui at du først trivast her. Takk, jeg husker så vi. Kom, så skal jeg vise deg skoen. Yay! Som jeg glad for at ikke hent ikon. Men vi opplevde noe øyla mersligt. Helt du ikke snorska det da? Jo, det visst. Det helt å kunne være oaros. Oaros. Hver saksår svass. Tar fra djuragarnon, tar helt og eisne vi var rundt ur en djuragar, så der atla var fenka med og snorska det denne. Nei, nu har vi ikke hørt så skaft. Hvordan kan jeg halda mumitrøtler oaros? Det vil si at det ikke bare atlas her at fenga skrumsle og nedsittningen og tikararnar, men øysene I okkon. Ja, det halte jeg. Sorry, butlingar. Hugsa seg at halda mumitrøtler oaros. Derfor øy ui meg, og en øver mumipappi ikke så å få oss vi. Jeg kunne vel huske meg at sette smøkte med et ordentlig størst rådjord. Som til dømes jeg sa tigarne litt her, Ivra. Det gonger ikke. Vi tar vel viner og gjør kæren nekvar. Nå, men så kan du røyne Stinky stender her. Stinky? Nei, det var ikke til. Det var jo han og det bor I oppkjammer. Sannelig vånsviken av ikon. Tid større større og lenga kløver. Kvoi hunden kunne ikke jakstranda mumitrøtlige sintor. Vi tog ikke. Ta du sitter I bor så langt som vi, vil du læter så vi og vi. Og tid kallar dig rådjør. Tid var deiter. Ja, men deilig der da. Ja, så I hatt noen. Det har ikke tog I alt ikon ut. Men det var sannelig pentørst. Det tog ikke for bedre litt her fromskån og slanka seg I en bore. Heller ikke jeg steg av. Hette bare Louise, og nå vil jeg vidt fink fulloknene løte. Mummi pappa, følgjene djuragarnon koma. Hva skal vi gjøre? Ja, først må vi få alt dyrene inn I huset. Skunda der, Mumi. Ok. Nå kommer det djuragarnon etter dykon ødlun. Fær inne ved dykon, skunde dykon. Kom så, henta inn. Av sted. Sus nå! Jeg røyne. Det ikke heimsens beste steg. Sjekk hva som ikke var skrumsel. Og jeg som helt at tigare var så djarve. Sjall tigar må la ut levra ratter av og... Ja, men her inne man ikke ned og sjekk hva som vinner. Jeg kjenner meg tryggare så leis. Så leis, nå ser ønsken det. Takk, mummi mamma. Hetta var en gata. Hver det dyrne färden? Hei, kom, skunde dykon! Hygg her! Så det kräkvas ju inte husen om. Mummi pappa! Jeg sa det utanfyr, tar ved I betillokkara. Tid skulle ikke være benjen. Vi bare pinna still, så skulle vi nok være dekkon. Mummi mamma, te. Jeg vil sikna vår. Gå on there.
Gåan det. Gå där. Hygga så ger det för en utfär. Alls inte. Vidare från Joragärnon. Och kanningaffär kanske. Det skulle inte vara 10 när jag är i husen. Jo visst, vi har ett Mumi-pappa. Kan det göra att det kunna beina? Ja, de kan släppa ödlon Jorn och kräkva sig i husen och ut. Här var 10 meter rocko, och i munnen hus är det sannliga inte dörr. 10 suttar det inte hian av svälan, men satta sig att stinka ett ormahött ut ur skorsteinen. Sätter till en armshöjd. Ja, ett ormahött. Det blir inte till. Ha? Här är inte en armor. Det är döttern min som spelar i skorsteinen, och hon har otroliga längan hals. Nu får vi in och lägga halt att det som är rött hon ockara. Nej, tid färre inte in i min hus. Släppa till Jorn ut, just det helt inte nej åt herra Mumi, pappa. Men ni har ju just sagt att inte dörr är då. Hej, hallå! Är det till annars inte att ha sån oarrossen hon? Nej, allvara tås. Är det Mumi-pappa, och detta är det min hus. Är det till pura visar det till? Nu är det mycket. Men, hör med! Nu pratar vi in i husen till oarrossen hon. Slaj ut hur det in! Hatta ger det inte. Det är lovligt. Halt, tott! Oarrossen rukar eisen samma ved öll somon. Fajs alltså hur då? I Sverige vi hade min nätid aldrig släppa in i min hus. Bortlinger! Kom, så slår vi till horn in! Hörja! Alltså, Det är någon som på timmarstaren. säg mig, kvärt här var så färran med allt. Någon rymdjord har kräckat sin i husen och vi är komna få att det är atter och i Joragärden. Men kvärt är det för skickar att göra herrvärsmåder hornen som fölkja. Det är så inte att släppa in i husen så vi tar inte någon annan möjliga. Är det nu visar och jag nöker dörr är du här inne? Hitt upp av skorsteinen så såg det en själver att jag är rätt. Här såg det in en armor. Ja, vad som hundans. Är så Johnja? Men är det pura vis roi att det sa en armar uppe? Nej, vad är anta? Hej! Hör mig gå med nu tjävar sin beina vägen vi har Mumi-familjen till Ampa, annars färdigt alla i jäkla. Men en rila vittlund Joro nere inne. Hörde till ni ska politimästaren säger? Så till natta. Vad? Hatta oarasa. Oarasa? Ja, det var hatta vi knäckt för Joro just i husen. Så hatta tackar vi outjurs vi och kunna eisene. Nu så tät gera till hon. Tar har långt ena för råtta sett Mumi-tröttlig och snorska det nu i bor. Till lovarbrott. Loa brott? Ja, till det här navnet spurst och flyting. Ja, men att det oaros. Nej, att det Mumi-pappa. Nu tjävar sig beina vägen jag så fjaka låten hon. Jag har inte hoa handtagat till hon, men det tjävar till hon bo om affär ur Mumi-dalen. Till det har 20 minuter, skilja dit 20 minuter. Nej, du ska bara bläka där i jäklet här där uppe på det. Så kunde själv röjna hos de era sidogan i boren nå. Ja, nu får du suttja kvar där atlas här att göra. Jag börjar tälja nu. 1, 2, 3, Kom här, men! 5, 6, 7. Vi vill finna på rap beina vägen. Har dina uppskott så kommer vi till vi tar luttla till. Nej, minuter. Nej, då en halv minuter. Ja, 2,5 minuter. Är det nej att tälja så hårt? Nu är långt 6 minuter och 30 sekund. Kvitt det kon. Till svika. Vet du inte? Vet att tiden kronten kostar långt tid i färden. 90 minuter och 30 sekund. Tid har så stått en halv minut efter. Vi är färdiga. Alltså, Adler! Vi var inte lite så jävla. 90 minuter och 30 sekund. Hej, kom så inte. Ta renna som för löven hon. Hurra! Politimästaren är inte där borste. Så kör det kom nägan jag tror Mumi och sätter det alla i jäkla. Nu är det 90 minuter och 30 sekund färden.
bra takk lilla moi til det. Vær til som fortsetter på timeisteren, va? Ja, sjálvande. Og nu kunne vi atter spela Tarzan. Kom fram! Og så var det öll djurene bjerga, og bæge teg og Mumi-familjen hona seg framveis ut i døylige fromskålen. Men ein dagen ræk kaldur vinter inn i Mumidalen. Nu kommer hesti og ildvekse. Og pojka, helt du ikke fromskålen følner kulden kommer, mamma? Jo, jeg hukse så vi, og lykka kjøtt som han vaks, man han øysene følna attor. Rætt vær som Mumi-mamma sier, han kalta hestar øtnen fikk atlan fromskåna følgen etter øynare nått. Vi halte at jeg fikk krym. Dit så kaldt alt så mål? Og djuragaren var heit. Ja, det rævelt å være så kaldt. Om vi setter eld av regnskoen, så blir det heit. Som er hei. Ja, det visst. Hatta var så hæsen fromskålen vinner. Det kallt. Det alt ut ved heit i buren. Ja, men her er ditt frals. Fralsna for krym, ja. Jeg halt seg vi tåla være Mumidalen at lan vedren. Og så avgjør du öll djurene i affære attor i djuragaren. Jeg vågner vi så just atter neste sommer. Det var jeg isne. Vi tar trive så vel her. Djurene kom atter! Fitt at det kunne etla komme at ro i atter. Ja, vi da vil det buren at det kunne heit, skulle det nu hent. Det er stand og bøy etter dykon. Det så ikke sånn ut, men de må jo også være svång. Vi skulle gjøre at det kunne akkur særlig godt i kveld. Og året nere i eisne vi. Videre Mumi-trøtla til vidata. Silje, tyder det eisne kaldt å komme på dykna deilige heit og fjollbur? Nei, videre bare kom vi vinn nokkar og sier farvel. Hei, det er et heit bur klart til sin stuttlige år og sånn. Du ser ofta skal jeg si at videre Mumi-trøtt. Ikke bedre, vi skulle nok at vel etter gården. Er jo ikke åros. Til det så han det ikke helt luk åros, men gestene må ikke så gjerne bon. Mamma og pappa skulle vi nå bekve her som bor noen alt og? Nei, vi må nå slippe bort rangsvekkene. Hever du nekko kvittan noen, papi? Nei, ikke enn, men bryr bæra. Du skal ikke gråta snorska dette, det er for å lia seg, vita bæra. Tog beter sett at jeg kunne ætle i samme bur. Også der om der du skilt og konsulter. Det er sannelig ikke vært så godt. Altså, djura ansander har ordentlig kokko ut og halt at det er kanskje at Åros bruker huan hatt og håndtaske, ha? Hikk, nu kommer onkur. Hatt det momrikor! Å, himmelen. Og lille moi. Momrikor! Hei, Mumi. Jeg kan glede deg om vi at de slipper ut nå. Kjære så vel! Jeg stjåre i djuragaren, og vi og ser det her med et lilla mistaget til kunne jo være fire. Gjør så vel en liten bukett som ombering fra laslene. Lytla må jeg si meg fra Ødlund, og så fikk vi et himmel vi og for til Vysendafellet. Her fikk vi til å stedfeste Vysendalia, at Mumi-trøtt ikke er i Åros, og så ber professoren skrive en av djuragarstjåren et brev. Jo, det kommer fyrir at alt ikke er just som det søgnest og i fest omfære.
Mumi mamma, Ja, Kåre? som det er godt å være fralser. Ja, utrolig godt. Og så kom hestet til Mumidalen. Ein nudj årstøy vi nudjon opplevingon. Nu søvan li og så stortlig hun vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi har då i det og Mumi. Nu dæver lien kjøtt natten nær tja Mumi. At sova og stæra i dalen og her tja Mumi. Tog natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant og frøy tja Mumi. Nu søvan li og så stortlig hun vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel